77 азы размӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Кавказы сӕраппонд цы карз тох цыд, уый. Советон салдӕттӕ немыцаг ӕрдонгты ныхмӕ лӕууыдысты афӕдзӕй фылдӕр. Хӕцыдысты Германи, Румыни ӕмӕ Словакийы иумӕйаг тыхты ныхмӕ. Тох цыд дыууӕ фӕлтӕрӕй. Фыццаг ныббырсты немыцӕгтӕ кодтой уӕлахиз. Бацахстой Стъарапол, Армавир, Майкоп, Краснодар, Элиста, Мӕздӕг ӕмӕ Новороссийскы иу хай. Фӕлӕ уый фӕстӕ уавӕр цӕхгӕр аивта. Знагӕн Цӕгат Кавказы радтой аккаг ныхкъуырд. Сталинграды бӕрзӕй саст куы фӕцис, уӕд Кавказ Советон Цӕдис ифтонг кодта хорӕй, нефть ӕмӕ ӕрдзон газӕй. Уый уый тыххӕй немыцаг тыхгӕнджытӕй бахъахъхъӕнын уыд йӕ сӕйраг хӕс. Советон салдӕттӕн уый бантыст. Фашисттӕн радтой ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд. Кавказы тох у, дунеон историйӕ рох чи нӕ уыдзӕн, ахӕм цау. Уыцы рӕстӕг советон салдӕттӕ цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой, уый нырма бирӕ фӕлтӕртӕн уыдзӕн фӕзминаг. Ацы тохы стыр уӕлахизмӕ бахаста ахадгӕ бавӕрӕн. Уыцы аз Советон ӕфсад йӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ райдыдта немыцаг фашистты дӕрӕн кӕнын. Мингай салдӕттӕ равдыстой хъӕбатырдзинад Кавказы тохы. Бирӕты дзы схорзӕхджын кодтой Кавказ хъахъхъӕныны майдантӕй.